hole ini je blood donation camp dia kembali biar pulang lomba kita lawan deh yang saya live aku kata mau begini dah aku শুনলাম mereka 상해 할 건데 너무 파스로 가야 될 것 같아. Siapa kamu? 걸어 섰는데. lamsao kapan takok te bukuk song sini mangkli nai tongai lukurok ni bagoi kaisa koktama kaham nogna mangkli pununa ni thangoi tongwo sung koktama bising te shawi manka mankana TWF ni asai mani sal hanai no mai kana tini sung tik kila amsai ni guno podo memorial hall sung pai shok paikha tini no o TWF ni 5 bosor romboi je asai mani sal hanai ne tini mahai kana o amsai ni beri bodolok blaino naithathok klai tini ne o program no musang robani bagai tini o holo phaisok phaijak singtai bisai manka tini ne o TWF ni je program blood donation thui rolai mani bo kaisa program narukjaka mai ka tini o program phaisok paika TTLC ni ex CM ta present ro hai ka bortoman rong thangke MDC haisok paijak tini bone naikol mani bai na tini naithathok laibai kaisa TWF ni program te blood donation camp khlaijaka mai kene tini o amsani lukurok beri bodolok naithathok laibai program o participate khlaina bangui haisok paijak tei anungklawa nok nuguiman kana tini ni o program o blood donation camp bo seng sawi rijaka nirok nuguiman kana mai kene tini ni o program o seng sai Hunukna ni sai tok nai kari nai to ni sini to han TV mang. Itu ini blood donation free oleh mana ini? Kaisa program boleh berhajat tomaba. Deproan free dari mana Romanya? Boleh kan? Amba nanti dia orang dah ofisi. Selain free lesson berat kiri lagi, enaklah. Jadi kalau sekarang mungkin orang free orang soalnya mungkin free kan kaisa lama, nih mana? Free sudah free kiri kemana? Sini berapa? Sini lama banyak bayar. Semua orang free nak, enggak orang free nak, orang ni free. lamsago kapan takok te bukok song sini mangkli nai tongnai rong ni bangoi an gando sebab basajak ni rok siwiman kana ta sang samani tini kila om saibo bo TWF ni asaiman ni sal muna pas kipi ro om do re holo nai thok laibai program ni bising te blood donation camp khlaija kamai ka tini an ganda bo sar bai jing malaika jota bono siniwiman kana ang tini
o program বিষয় নিয়ে তুই সিং সার্ভে কিসে সা কক সার্ভে সাই তো না ইনকে সাব সিকাঙ্গো চিনে হাবানাও নব খাতে সিকাঙ্গো লামসা Ableke hambai joto nai tongnai takok tebo sono pipelia amaya pharu সারসিং মুকে মন তিনি তো TWF নে কাইসা প্রোগ্রাম কটরমা আর বিসিঙ্গ ব্লাড ক্যাম্প সংসাজা কাতিনি ও প্রোগ্রাম না তুইবে ও মাহাই লুকরগন মেসেজ শুনো ini sungchini TWF buri mothani assignment sal tak bai bisibaka ha o bisibaka mani sal no rugui ne chung chini maharaja ni wansomung buni nahormung chung khoroksano suba laibani khoroksani langmano mathang laibani hai hanai wansogui ne ini chung blood donation camp chung songsa laikha oro jaga participant no kabangma tongo haijak already list rojak tei kabangma phainai kho nahormung kaisa no chung chini buri dok sak kaham tongni nangnai karon chini choba khainai ni hingkangke chung chini sasthoni proti chini sakhamni proti chung jotono kahamke silaiwani nangnai sochetonata tongni nangnai bono nahoroi no chung dini blood donation camp khaika tanike chung thui khoroksa romani bai tei khoroksani langma kathang thung basilang thung jate thuini obab ungoi chini hasteo kebo ta thui thung omo chini wansomung chini burero ni wansomung chini maharaj ni wansomung karon chini kabangma amchini lokuro odipuro hospital thangoi kabangma thui maya ni bagoi bosro kabangma ne chini bukugrok chini takugrok thuimani mari rok nokjago ani bangoi ne chung chini health department no chung chini khoroksa ni thui ro mani bisingte chung suba lainai hai hini ne chung tini oro jaga khaibu inge tabak chini je oro thui ro phainai rok hai ne boroni bwskango jodi osubida kha hinke health department ni borok bai jogajo khailebi salaibi chung thui sanlainai ni chini opportunity phainai sini lainai omono nahoroi ne chung tini health camp khailayo ang hani bangni lokurok no sanani musugo haidi chung chini chakham ni protiteisa sochiton tonglainai karon chung do phani bagoi choba khainai chini next generation ni bagoi choba khainai hinke poilawo nijini sak kaham tonglaini nango samani nungmani tongmani omono chung teisa sochiton tabok science ni jugo chung chini kami amsayo kisamasa rogi chugi rok ngaila hanke chung sasthya doptor thangyawi hospital thangyawi chung mane sochiton korini bagoi ksalai tongmani rok kicha rogi bai chung chini borok siawi kwbangma thwilaimani rok gotna tongo borokno chung ang message roni nango nirok sak khaya ungkha hanke health department bai je proper ni jogajog tongri doctor thangdi naijakdi tei buino bo naijagoni bagoi chung ma kerung ro lainai suba lainai omono wanso ni chung tini health camp khali kata kaisa paitao sarsing sina emo kata kaisa topics alka sing sina sing mungkyo mana tak sar BC election na tei kisa sa kursa sina BC election ta khlaijak nai o June ni tal bisingo ne chung wariwai khnalai tongmani pheba tak sing jura tei boma hai tongna delay de khlaijak nai abo boma hai tak sing jura tei BC election update le boma hai sana jehetu tini to village committee ni kok salaibani kok ya happen kok sok pai hemba 16 tarigo supreme court hai ne hai hearing tongo hearing o state government ni hoite date proposed date maro nai je sung bopro election khaina state government state election commission date rowani nangnai hai hne supreme court chakha je ni ro proposed date do dihna jodio sung tini o jaga health camp health awareness camp blood donation camp ni non sung nojoroni nango karon kaisa samuno khaiprote kaisa samung khaikhange salai khange je purpose tei chung khalemani ro fulfilling nai ani bangoi chung BC election tei chung ase kok salali Laka hambai sa